Velkommen í Icelandic Immersion, comprehensive Icelandic for Icelandic learners. Góðan dag og vertu velkomin í þátt númer 35 af þessu hlaðvarpi. Í dag ég komin aftur heim, eins og þið heyrið kannski á röddinni minni að hún aðeins betri og skýrari en hún var í símanum mínum þegar ég var neyddur til að taka þátt upp í útlöndum. Það komir þó á óvart hvað hann var ekki það mikið öðruvísi eða síðri sem að mér þykir huggandi að vita að ég get í rauninni tekið þennan þátt upp hvar sem án þess að fórna of miklum gæðum. En nóg það. Í dag ætlaði ég að tala eitthvað sem að ég endaði á að ræða við vini mína Eitthvað sem að ég hafði tekið eftir eða dottið í hug eftir að hafa tekið upp síðasta þáttinn. En í síðasta þætti endaði ég á að segja eitthvað sem að hljómaði sirka eins og nú ekki til betra orð á íslensku til að eiga við akkurat þetta heldur en enska orðið og sagði orðið að panika. Sem sagt, to panic. Nema að ég íslenskaði orðið. Þetta eitthvað sem að við gerum mjög oft á íslensku. Að við tökum erlendar slettur. Sletta svona eins og máling sem að kastast út fyrir. To spill over. Or to smudge over, sem að hljómar náttúrulega nokkuð neikvætt, eins og við viljum ekki vera með þessar skítugu slettur komandi úr öðrum tungumálum inn í íslenskuna. En þá einmitt að við íslenskum þær, að við til dæmis setjum a á endan á sagnorðum, því að flest öll íslensk sagnorð fá a sérhljóða endingu þegar þau eru í nafnhætti. Að borða, að drekka, að vera og svo framvegis. Að panika, að make sense. En yfirleitt þá látum við þar kyrrt við liggja. Að mörkin að við setjum þetta grín orð inn í málið og setjum eitt a á eftir því og þá getum við notað það í almennum íslenskum setningum. Í jazzmáli væri til dæmis sagt að tala að improvisa yfir einhvern hljómagang. En það líka ákveðin menningarkimi sem að mjög þróaður á ensku, en það jazz tónlist amerísk að uppruna. En mér datt í hug að leita að þessu orði á vefsíðu sem að ég stunda mjög mikið og fer oft inn á, þá bæði þegar ég fór að kenna og líka áður en ég fór að kenna. Og það síða sem að ég held að þið flest öll þekkið. Hún heitir því langa nafni Beygingarlýsing íslensks nútímamáls sem starfsett frá Árnastofnun, en þið þekkið það kannski frekar sem BEAN, sem þá ben.árnastofnun.is. En ég fór í gríni og leitaði að orðinu panika
skrifað P-A-N-E-K-K-A. Og haldiði að ég hafi ekki fengið heila síðu af beygingarmyndum orðsins að panika. Þetta sem sagt orðin það samþykktur hluti af íslensku nútímamáli að þessi stofnun, this institution, Árnastofnun, setur þetta orð inn í orðasafnið sitt. Það ekki gert nema að eitthvað orð sé orðið það algengt í notkun að við erum búin að samþykkja það og orðin sammála það hvernig við beygjum orðið eða högum orðinu. En þetta þá dæmi þróun málsins. Það að segja að orð sem að var ekki til í málinu fyrir bættist inn í málið frá öðru tungumáli. Íslenskan ekki lengur eins. Hún þróaðist frá einu yfir í annað. Meaning it has evolved. Þá geta sumir spurt sig hvort að þetta sé þróun í rétta átt eða ranga átt. So, evolving into the right direction or the wrong direction. Það eðlilegt að það komi enskt orð til að eiga við eitthvað sem að mennsk tilfinning og mennsk hegðun og taki sér stað í íslenska málinu? Af hverju var íslenskan ekki búin að leysa þetta vandamál fyrir? Því að panika ekki það sama og að verða hræddur eða hræðast. Þetta orð við eitthvað sem að tengist ótta. Ótti meaning fear. Þegar að þú að upplifa ótta gagnvart einhverju, þá ertu hræddur við fyrirbærið, við hlutin. Og þú hefur þá hræðst af hlutum. It has made you scared. En það að vera að upplifa panic eitthvað sem að aðeins stórvægilegra. Núna eru panic attacks eitthvað sem að kemur fyrir ágætlega margt fólk og sálfræðingar og aðrir aðhlúendur þurfa að geta unnið með panic attacks og þá þarf að geta nefnt þetta einhvern veginn og íslenska orðið sem að við fundum fyrir panic ofsahræðsla. Effectively meaning a lot of frightness. Og hvernig getum við breytt því í sagnorð? Að ofsahræðast. Hópurinn ofsahræddist þegar það kom í ljós að það væri eldur í húsinu. Ég veit ekki með ykkur en mér finnst það hljóma mjög illa í munni og mér finnst það ekki skila af sér sömu orku og orðið to panic. Mig grunar að þetta sé að hluta til ástæðan fyrir því að við tókum frekar upp á því að nota enska orðið til þess að eiga við þennan hlut. Að to panic endaði á að vera að panika. En vá hvað mér þykir það einkennilegt að það sé til svona stutt orð
fyrir eitthvað jafn nákvæmt sem að finnst ekki í íslensku. Því við eigum fullt af góðum stofnum og góðum kjörnum af orðum sem að við hefum getað nýtt okkur til að eiga við allt sem til í heiminum án þess að þurfa að leita svo mikið til annarra landa eða annarra mála til að fá hjálp. Af því að yfirleitt eigum við eitthvað sjálf sem að jafn stutt eða kjarnyrt á okkar eigin máli til að eiga við annarkvort einfalda eða flókna hluti. Yfirleitt eru flókin fyrirbrigði sögð á flókin máta. Conspiracy samsæri. Þetta eru jafnmörg atkvæði. Þetta þýðir það sama. Con forskeyti sem að þýðir með eða saman með einhverju og að sjálfsögðu þýðir same, það líka. En hvernig getur það að upplifa órökréttan ótta í miklu ofsakenndu hræðslukasti verið sagt á svona einfaldan máta á ensku? Ég fór og leitaði að því og komst að einhverju sem að sjálfsögðu hluti af öllum tungumálum. Að panika, to panic, kemur frá grísku og ef ég stelst til þess að lesa upp málsögu orðsins panic, þá þetta komið frá grísku, komið upp í latínu, þaðan í frönsku og orðið hluti af enskunni á 17. öld. Eða ef ég lesi beint upp af Oxford Languages. Origin, early 17th century, from French panique, from modern Latin panicus, from Greek panikos, from the name of the god Pan, noted for causing terror, to whom woodland noises were attributed. Þetta sem sé að haga sér á pan-tengdan máta, á panskan máta, eins og Pan hafi búið þessar kringumstæður til. Við á Íslandi tengjum ekki neitt við guðinn Pan. Við eigum hann ekki til í okkar sögu og hreinlega lærum bara hann í seinni tíð. Við eigum okkar eigin ólukku goða sem væri þá eins og Loki, Odin's son, or Loki, son of Odin, brother of Thor, if you're a fan of the Marvel franchise that has made some stories and movies about these characters from our mythology. Þannig að orð eins og panic myndi ekki make sense á íslensku eða í norrænu eða jafnvel germönsku. Þetta orð sem að verður til út frá grískri og rómanskri goðafræði. Langt í suður í Evrópu. Þannig að þetta stutta og þýðingarmikla orð kemur beint upp úr menningarsögu þeirra landa sem að tengjast þessu. Og svo í millitíðinni þegar að árhundruðin líða, þá gleymum við því hvaðan þessi orð í rauninni koma og tökum þeim bara eins og þau eru. Og ég var að tala við vini mína þetta og að segja frá þessari uppgötvun minni. Af því að við vorum að tala að þetta orð að panika ætti kannski ekki heima í íslensku, en að
jafnvel þótt okkur þætti það kannski einhverjum, þá þetta eiginlega ósigur sem að við þurfum bara að sætta okkur við. Þetta orðin hluti af málinu, því að við fundum ekki upp á betra orði sjálf. En ég fór þá að leita að einhverju sem að gæti verið eins konar dæmi sem þá uppkomið úr okkar arfi sem að virkaði eins. Og það fyrsta sem datt í hug orðið þursabit. Þursabit það þegar að þú hefur verið, bitinn af þursi. Þurs gamalt orð fyrir tröll, eða bara annað orð fyrir tröll. Nú gætu eflaust einhverjir leiðrétt mig og sagt að þurs sé ákveðin típa af trölli eða af huldumanneskjum, af huldufólki. Huldufólk meaning elves, effectively. They are the hidden people from the hidden world. En þursabit eiginlega hið almenna orð fyrir það þegar að þú færð harkalegan verk í neðra bakið, eins og það séu skyndilegur herpingur eða spenna sem að eins og ræðst á mjóbakið þitt. Þessi hugmynd komin úr þjóðsagna arfinum okkar. Ég man ekki hver sagan sem að var nafnsök, the namesake, þessa orðs. En þessi lýsing og þetta orð þaðan komið, þar að segja úr þessum þjóðsögum. Enska orðið fyrir þursabit lumbago. Það það sem að læknar myndu segja að væri að þér, að þú sért að upplifa mikinn sársauka sem að myndi heita hreinlega þetta lumbago. Lumbar að sjálfsögðu bara þetta baksvæði, þetta neðra bakssvæði, og viðskeytið ago, ég man ekki hvort það sé grískt eða latneskt, en það þýðir bara að vera tengt á hverjum hlut. Þannig að lumbago væri í rauninni eitthvað sem þýddi of a lower back type or manner, og þá einfalda heitið fyrir þennan sársauka. Íslenska orðið einfaldlega þursabit. Þegar þú upplifir svona krampa, svona herping, þá heitir það þursabit. Og þá í rauninni eins og okkar útgáfa af því hvernig við getum búið til sér íslensk orð byggðar á vísunum í okkar eigin menningu. Þetta kannski ekki mjög fá atkvæði eins og panic, en þetta eitthvað sem að væri bara hægt að búa til og eitthvað sem að gengi bara upp hjá þeim hópi fólks sem að skilur hvaðan þetta kemur. Þannig að það kannski þetta að einhverju leyti sem fólk á við að þegar þú lærir tungumál, þá ertu líka að læra sögu menningarinnar sem að felst í tungumálinu sem þú ert að læra. Hvað finnst þér? Finnst þér þetta vera þróun til hins betra eða til hins verra að panika sé íslenskt orð? Heldur þú að það ætti að vera eitthvað annað orð í staðinn? Eða finnst þér þetta bara hárrétt að svona eiga tungumál að þróast? Ég ætla að fá að skilja þig eftir með þá pælingu. Og ég hef þetta ekki lengra í dag. Ef þú hefur náð svona langt inn í þáttinn, þá þakka ég þér fyrir að hlusta og þangað til næst. Takk og bless. Hello again, it's me. Now in the wrong language, I just wanted to let you know that if you're interested in seeing a transcription of this episode that you just listened to, or any of the other episodes, then that's available to you through my Patreon page. That's going to be within the Linktree link that you're going to see in the description of this episode.
So if you're interested in finding the Patreon page, the Facebook page of the show, or even my teaching page on italki, then all of that's going to be found underneath that little umbrella that is the Linktree link there. So don't be shy, click away. Thanks again for listening, and hope you'll come again. All right, take care.